إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. على الله توكلنا. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اجعلنا ممن صام وقام رمضان إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن غفر له ما تقدم من ذنبه. اللهم اجعلنا ممن اعتكف في العشر الأواخر من رمضان إيمانا واحتسابا، واعتق رقابنا، واجعلنا ممن عتق رقبته من النار. اللهم ارزقنا فضل ليلة القدر، ووفقنا لخير رمضان كله ولا تحرمنا منه. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا ومنهاج حياتنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين، آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, alhamdulillah. Syukurnya kita pada Allah Subhanahu Wa Taala yang Allah Taala panjangkan umur kita sampai ke hari yang ke-6 Ramadan dah. Hari ni 6 Ramadan. Nah, kita telah pun menunaikan perintah Allah dengan siam, puasa tengah hari, qiyam, semaye male, dan beberapa perkara lagi yang kita buat sekadar kita tu. Nah, mintalah dengan Tuhan supaya Allah Taala terimalah amalan-amalan yang kita buat dah, dan supaya Allah Taala tolong kita dalam nak meneruskan lagi amalan-amalan kita buat ni dengan sempurnanya di sebulan Ramadan ini, insya-Allah, insya-Allah. Kerana kita sangat tomok, sangat nak kepada balasan yang Allah Taala kata, siapa-siapa yang poso, amalan poso, amalan semaye male, amalan iktikaf di 10 akhir Ramadan, sekiranya amalan tiga perkara saat ni buat dengan kerana Allah Subhanahu Wa Taala, iman, kerana percaya pada Allah dan nak perintah, nak pahala Allah, maka Allah nak bagi pahala banyak mana? Allah nak ampun dosa kita. Nah, nak ampun dosa kita lepas-lepas dah tu. Nah, kita tak dak serabut hok lain ni. Nah, duk serabutnya bila kita gi jumpa dengan Tuhan. Nak gi jumpa dengan Tuhan lagu mana kita ni kalau dosa kita banyak. Nah, maka inilah peluangnya. Inilah peluang bagi kita yang Allah Taala sendiri royak, nah, melalui Nabi-Nya sallallahu alaihi wasallam. Nah, nak wi Tuhan ampun dosa kita, khasnya di bulan Ramadan ini. Sebenarnya Tuhan tu nak ampun dosa kita nak sepanjang tahun. Nah, sepanjang tahun. Tapi kita tak dak bergaduh mana. Nah, maka bulan Ramadan ni satu lagi peluang yang sangat besar bagi kita. Nah, nak hari, tiap-tiap hari, puasanya, semayanya, nah, apa saja amalan kita dah buat tu, balasannya ampun dosa. Nah, ampun dosa. Sampai kita semaye tu, nah. Puasa pun dosa dah, semaye pun dosa dah. Dalam semaye sendiri tu, nah, dalam semaye sendiri tu, kita kata amin ya. Amin kata ime dah. Nah, hanya kita kata, bila Nabi kata, siapa-siapa yang dia kata amin dengan kata ime dan malaikat. Kerano malaikat tu kato amin. Bilo tok ime kato amin, mako malaikat jawab amin. Nah, mako kito pun jawab kato amin sekali nge tok ime. Buke kato amin sore kito dok. Sekali nge tok ime, bilo tok ime kato amin, kito pun sekali nge tok ime doh. Nah, buleh pahalo gapo tahu dok? Ha, doh, doh. Ha. Kalu kiro kito nok sekali nge tok ime tu. Nah. Ha, doh. Doa iftitah tok sudoh lagi, nah. Tok ime kato amin doh. Kito kerak kato amin dulu. Nah, kerano kito kato amin sekali nge tok ime tu, Allah Taala apun doso kito lepah-lepah doh. Tu pahalo besa kito kato amin nge tok ime doh. Dan rugi besa ore takdok amin nge tok ime, keno duduk lagi nok rilek lagi tu. Nah. Ha, doh. Duduk lagi tok gerok nah. Ha, padahal buleh kito nok buat tu wiridan tu. Nah, ha. Ha, tu amin. Nah, amin, keno kato amin nge tok ime. Nah. Kalu kito de takbiratul ula nge tok ime. Takbiratul ula nge tok ime, takbiratul ihram. Nah, mano kato bo tok ime Allahu Akbar, takbiratul ihram mulo-mulo tu. Kito pun akak takbir dulu doh. Nah, takdok kato nati dulu dok, perangai kito wak sokmo tu. Nah, ha, rilek dulu nah. Ha. Kito pun akak lah doh takbir Allahu Akbar sekali lepah doh tok ime tu. Nah. Mako ore tu sakni Tuhe beri pahalo ke dio banyok mano. Tuhe beri pahalo ke dio lebih baik pado dunio dan isi dunio. Doh, ore de takbir nge tok ime. Nah, takbir sekali, pado lepah doh tok ime tu, Allahu Akbar, kito pun Allahu Akbar. Tok nati lamo dok. Nah, tok nati lamo dok. Nah, doh. Lepah tu kito buat lagu mano? Pah tok gerok ni. Nah, bule Ramadan ni pah semaye banyok, tok jadi semaye banyok gini doh pun. Nah, bule tok Ramadan pun takdok semaye banyok. Pah ni reng mena deh. Ha, mujahadah mena bule Ramadan ni. Ha. Mako kito nok ambik labo, nah, ambik labo. Kalu kito tok gerok, duduk lagi, nah, duduk. Ha, tok gerok nok bangun ni, doh pening doh ni. Nah. Tok ime tok pening habih, alhamdulillah dio, nah. Ha, doh. Kito, nah, nok wi jadi dapat, nok wi buleh gak pahalo sakni, Nabi kato sapo lepah de takbir nge tok ime, de Allahu Akbar, kito buat Allahu Akbar katik. Nah, mako kito buat lagu mano, bangun tok gerok. Doh duduk. Malu ko ore mai duduk tu ore mudo. Malu aponyo kito semaye kerano Allah. Atau dalil kato kito ikhlas. Nah, malu apo kerano Allah? Nah, kito semaye takdok kerano sapo. Nah, sapo nok kato apo, nok keji, nok puji, takdok nok. Kito nok Allah. Nah, yang penting nok buleh Allah kerano. Nah, doh. Takdok nok bangun, duduk lagi. Nah, tok ime takbir doh. Kito Allahu Akbar, duduk doh. Yo semaye sunat tak apo. Tak apo semaye fardu. Nah, doh. Nah, tok gerok sikit-sikit pun buleh kito duduk. Nah, ha, tapi semaye wajib ni kalu tok gerok setengah, keno wi tok gerok sungguh baru buleh duduk. Nah, ha, tu nok tu caro kito nok wiridan, nok ambik labo, nok ambik labo. Ha, nati sedak dulu, pah baru nok bangun. Yo, kito tahu doh kato tok ime baco panje. Misalnyo buat kito ni, dio panggil doh baco panje ni, doh baco panje. Ha, doh. Ha, tu lah ibu nah. Tuhe bagi kito ikut buat. Bule Ramadan ikut, apo, ikut kaih dio panggil. Temu mah dio panggil. Temu mah, ikut temu, ikut buat nah. Ha, go poso buleh pahalo. Nah, go pasu ko ore buleh pahalo. Wak ikut buat nah. Itulah sajo doh kito buat. Jadi kito rebut peluwe doh. Rebut peluwe banyok bule Ramadan ni, menego doh, menego nge Tuhe. Nah, menego denge Tuhe. Nah, sapo nok menego, menego lah bule Ramadan ni. Nah, labo, labo semato. Nah, labo semato, takdok rugi. Nah, hok rugi so yo ore tok buat. Ha, doh. Hok rugi so tok buat ataupun buat denge tok keno caro. Nah, seperti Allahu Akbar, astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Ha, itulah. Nah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dale hal semaye tu ramai ore tok tahu tu. Hal sah semaye pulo. Nah, sah semaye kito nok sebut sikit sini. Nah, dale semaye ni kito tok jadi dok gi sah, tok jadi dok semaye mano kito perempuan. Ore laki pun serupo jugolah. Nah, mako kito gi lamo-lamo sekali jadi dok darak, tok masuk dekat, tok masuk dekat nge ore. Nah, ha, doh. Nok kerong sejado sore kito, nah, tok leh tepuh bahu dio, nah. Ha, doh. Mako Nabi sallallahu alaihi wasallam puji ore yang buleh masuk sah molek. Nah, balase besa ore buleh mari penuh sah tu. Nah, mano tempat duk perahu, duk lube, kito gi katuk lube tu. Nah, kito jale gapo tu buleh pahalo belako. Ha, denge hadis satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khiyarukum alyanukum manakiba fis salah." Ore yang paling baik, ore yang paling mulio di kalange puok kamu, adalah ore yang paling lembut bahu-bahu mereko dale semaye. Ha, buleh tepuh nge ore. Ore tu duk kerah kat dio, tak leh tepuh dak. Nah, dah. Ha, nah. Kerano semaye ni ialah Nabi kato nak sah semaye molek ni ialah bahu tepuh bahu, kaki tepuh kaki. Ni nak mace pok yate duk wak ni, gambar ni, ni. Bahu tepuh bahu, kaki tepuh kaki. Nah, deh, kaki kito ni tepuh kaki dio. Nah, bahu kito tepuh bahu dio. Ha, tu sah molek, sah molek. Baru yo betul. Nah, duk sini napok seposo, napok seposo baris so gitu. Buke kato napok kok ni, ni, napok kok ni gitu dak. Nah, ha, deh. Kok ni gi kok tu, no, no, dio gitu baris tu deh. Ha, jadi so gitu, ha, jadi so gitu. Nah, deh. Ha? Mano royak. Nah, ore yang tak katuk apo sengajo jadi pecoh sah ni, belok sah. Ha, ado ke mano? Ha, ni sana Nabi kato, khiyarukum alyanukum manakiba fis solah. Ore paling mulio di kalange kamu. Nah, ore paling mulio. Nah, ore mulio. Nah, ore paling baik. Nah, nok sangat tak baik tu. Nah. Mana alyanukum manakib fis solah. Nah, manakib ni bahu ni. Nah, ore paling lembut bahunyo dale semaye. Nah, ha, buleh tepuh nge ore. Nah, ore nok tepuh mano? Nah. Lepah tu, nah, ha tu, nah, tu rapak, nah. Wa ma min khutwatin a'zamu ajran, tidak ado daripado lakoh lebih besar pahalonyo daripado min khutwatin, daripado lakoh, daripado jale, masyaha, daripado lakoh yang jalenyo rajulun, seseore itu, ila furjatin fis saf fasaddaha. Lakoh yang paling maha sekali panggil. Nah, lakoh kito duk lakoh seumo apo lakoh sehari-hari ni. Nah, tapi lakoh yang paling hargo maha sekali daripado khutuah, daripado lakoh yang berjale seore itu kepado lube yang sah saat ni tak penuh, mako dio jale gi katuk lube saat ni. Napok yo mari akhir, misalnyo kito mari akhir sikit, nah, lube ado perahong situ, sah tak betul, sah tak penuh. Kito jale gi katuk lube saat ni. Itulah hargo maha lakoh dio saat ni, jale saat ni. Ha, dah. Tapi nok jale gi tengok ore duk semaye dah, kito keno masuk celoh gitu. Nah, ataupun kalu baris jange duk, kalu baris sini, kito keno gi sini, ha, ni, ha, ni. Ha, bagi dekat, jange gi dekat depe-depe yang semaye tu dah. Depe semaye tu, wi rapak denge ore duk semaye depe tu, misalnyo. Nah, ha, sebenarnyo dio tak soh semaye sah belake, sekironyo sah pertamo tak penuh. Ha, dah, tak soh. Nah, tak soh. Nah. Ha, dah. Tu caro kito baris semaye dah. Ha. Lagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kato nak, ha, tu kito jale tu hargo maha dah. Baliknyo kito malu nak gi jale, nak gi penuh tu. Malu lah, takut kato demo lah, mace-mace dah. Juruh lagu tu kito ni. Nah. Atau selagi Nabi sallallahu alaihi wasallam kato, "Man sadda furjah, rafa'ahu biha darajah." Sapo yang katuk lube saf. Nah, lube saf ni tak penuh dah ni. Nah, Allah akan akak darjatnyo satu darjat. Allah akan akak darjat dengenyo satu darjat. Kito nok meno darjat ni. Nah, pangkat. Duk mitok seumo nge Tuhe. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni, warfa'ni, akak darjatku, akak darjatku. Duk mitok nge Tuhe tu. Mako di sini ore amale Tuhe akak darjat ialah ore yang katuk lube sah tu. Buke sekadar tu. Wa bana lahu baitan fil jannah. Allah akan bino baginyo, bagi ore katuk lube sah ni, satu buah rumoh dale syurgo. Hei, ore yang sengajo buko sah, nah, sengajo tak penuh sah saat ni, ruginyo dio. Nah, marilah kito betulkan sah. Nah, betulkan sah. Nah. Ha, keno? Molek doh. Lek belake ni. Ha, tak dok gapo dio molek belake ni pulok. Nah, ha. Asal lagi dah. Ha, lagi sallallahu alaihi wasallam bersabda dale hadis ni, innallaha wa malaikatahu yusalluna alal ladzina yasiluna sufufal awwal. Wa ma min khutwah ahabba ilallah min khutwatin yamshihal abdu yasilu biha saffan. Sesungguhnya Allah dan malaikat-malaikatnya berselawatlah ke atas orang-orang yang menghubungkan saf awal. Allah selawat, malaikat selawat. Allah selawat nanti Allah apun, pado wi rahmat kepado ore tu. Allah sendiri kiro nge ore duk baris saat ni nah. Hubung sah, makno hubung sah awal. Pakak takut ke sah awal tu. Nah. dan malaikat-malaikatnya. Ya, insya-Allah. Dah. Ya. Sebab tu mai dengar banyak tu dah. Alhamdulillah. Dah. Insya-Allah. Dah, alhamdulillah. Wa ma min khutwah, tidak ada daripada langkah-langkah yang ahabba ilallah, yang Allah kasih kepada, yang lebih kasih kepada Allah daripada khutwah, yang daripada langkah, yamshiha, yang berjalannya al-abdu, oleh seorang hamba itu saat ni, yasilu biha saffan. Langkah hok berjalan oleh hamba yang gi hubung saf. Langkah dia hok Tuhan kasih sekali. Allah. Nah. Makna tu langkah kasih tu Tuhan kasih kita lah. Kita kerja jalan saat ni. Ha, dah itulah hubung nak kata banyaknya pahala kelebihan orang Tuhan kasih nak gapo lagi kita. Nah. Orang yang boleh hubung saf semaye. Makna tu sebaliknya orang yang putus saf, Tuhan kasih ke Tuhan benci? Tuhan benci. Nah, gitu lalu. Nah, sebab itulah, ha? Kalau kita boleh kejap, misalnya kita mau pergi buka, misalnya tak tersengaja lah dah, saf awak penuh dah. Dah, saf mana-mana penuh dah, tapi cuba ada aksiden sikit jatuh semaye kan dah. Dia mau tubik. Kita kena pergi penuh tu. Ha, dah. Kita duduk belakang kata duduk tepi mana kena pergi penuh saf tu. Jangan duduk perahu kita. Ha, nah, dah, ha. Ha, kalau duduk tepi pun kena saf tak apa, kena rapat. Nah, dah. Wi rapat sana. Ha, tu cara dia dah. Ya kira tu saf semaye ni, Nabi kira saf semaye supaya tahan dah. Nah, ya kira tu mana pak bucu mana luar, seterus masuk situ. Ha, seterus masuk. Nah, dah. Ya, sebab tu Nabi jaga saf semaye dengan saf pere tu, tahan. Nah, serupa dah. Nah, เคร่งครัด dengan saf semaye ni. Nah, serupa Nabi jaga saf orang nak pere juga. Nah, dah. Sebab itulah, maka hari ni besarnya balase, apa panggil, bala besar bagi orang yang wak tak betul saf saat ni. Nah, dalam hadis Nabi kata nak, Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu manakibana fi salah wa yaqulu. Nah, dalam saf semaye tu Nabi betul saf. Nah, jamuh bahu sosok. Nah, nak betul saf ni. Nah. Pas Nabi kata nak istawu, betulkan saf. Nah, istawu wala takhtalifu, jangan, apa panggil, jangan belok, jangan, apa panggil, jangan belok lah. Nah, jangan luar, jangan jadi tak molek saf saat ni. Nah, jangan berselisihan. Ha? Oh, dah. Lepas tu kan, la takhtalifu, jangan silap, belok saf. Fatakhtalifa qulubukum. Bila belok saf, maka Allah akan jadi selisih, akan jadi belok, akan dipecah hati-hati kamu. Ya gi situ, ya punah saf semaye ni, ya gi punah di hati kita ni. Ya pun dia gi punah hati ni. Nah, dah. Hak tu lah hati kita tengok pak kita kampung kita ni. Muka tu kuku ni. Nah. Ha, macam-macam dah. Fikir tak satu, hati tak jadi satu. Nah, nak ร่วมมือร่วมใจ tak boleh. Nah, sebab dia gi punah mana? Sebab tu kalau kita nak baiki, jadi satu umat, kita baiki saf semaye tu. Saf semaye. Sebab itulah kita orang Islam nak kita tahu kata orang kampung ni ugama setara mana, molek ke tak molek. Nah, satu padu setara mana kampung ni, tak kena kita tengok tanya sore-sore. Gi di semaye, gi di masjid. Masjid ni orang ramai ke orang sikit. Ramai tu, saf buat molek dak semaye. Ko jare-jare belok-belok belekak. Ha, kalau betul, ha, boleh. Orang ramai lagi betul pada saf, tahulah, kita tahu dah kata boleh, ramai dah kata kampung ni molek. Ugama molek. Tapi sebaliknya, kalau saf semaye, orang tak ramai dah, belok belekak, jare-jare pula. Tahulah kampung ni ugama dia setara mana. Keadaan kampung ni satu setara mana. Ha, Islam dia ada pengukur dia. Dia ada pengukur dia. Hak ukur kita wak zahir ni hak hati kita dah. Nah, hak hati kita dah. Ha, dah. Kalau gitu ibu, kalau kita takut tak usah Tuhan hati dipecah belah oleh hati kita, nah, maka marilah kita betulkan saf semaye insya-Allah. Nah, saf semaye. Dan tolong royak hati ada kita dengar ni, royak pada saudara-saudara kita tak dengar. Ya Allah, tolong sapa pada umat kami, ya Allah. Nah, mama umat-umat kami tak reti gini dalam saf semaye. Sebab itulah Tuhan qada banyak kita gini. Nah, wallahu alam. Kita nak cari pahala. Nah, bila gi semaye nak pahala lebih. Tapi cara saf tak semaye tak betul, apa panggil, ya saf jemaah semaye jemaah, kelebihan semaye jemaah ni di saf ni. Nah. Yo betul sah molek tu lah buleh pahalo banyok deh. Bilo gi semaye sah tak betul, buke buleh pahalo, buleh balo. Nah, buleh balo. Deh. Ha, Nabi kato, "Fatakhtalifu qulubukum." Mako Tuhe jadi pecoh belohke hati kamu. Nah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ha, tu lah ibu nah. Ha ni hadis Nabi kato sak ni, deh. Satu ibu Nabi nok semaye. Allah takut. Nabi kato kan, "Aqimu sufufakum," betulkan saf kamu. "Aw la yukhalifannallahu baina qulubikum." Atau Allah akan jadi pecah belah di antara hati-hati kamu. Dengan sebab saf tak betul ni. Deh, tu akan jadi pecah belah hati-hati kamu. Buat Nabi kato gitu, mako, apo dah? Sahabat nampak lah, nah, katonyo, sahabat-sahabat apo ado gi semaye ni pun pakak rapak bahu dio dah. Nah, mankibahu bi mankibi sahibih, pakak depek bahu dio dengan bahu sahabat dio. Dan lutut dio dengan lutut sahabat dio dan kaki dengan kaki sahabat dio. Nah, tu maknonyo saf betul, baru nampak ado betul. Nah, dah tak tepuh tak betul dah lah. Nah, ha, dio di tengoh ni, dio jari-jari dio gitu. Nah, tak jadi gitu dak. Nampak so ke nampak banyok tu. Nah. Dah. Tapi kalu duk gitu, nah. Ha, belake ku perut mu ke apo nah. Subhanallah. Kito mari mengadap Tuhe semaye ni. Kito bilo mari mengadap, mari semaye, kito mari mengadap Tuhe. Nah. Wallahu alam. Ha, tu lah ibu nah. Mudah-mudahan Tuhe dengan ilmu kito belajar ni, Allah Taala, kito akan baiki amalan kito supayo Tuhe redha pado kito. Nah, kaco wak ibadat ni Tuhe redha. Nah, tapi kito tak keno caro ni, nah, dah lah tak leh redha tu, buleh sakht. Buleh kemurkaan Tuhe kelik. Ha, dah. Wallahu alam. Wallahu alam. Alhamdulillah, mari tengok ke surah Al-Qasas yang kito akan belajar ini. Nah. Masih lagi dengan kito cerito Nabi Musa. Nah. Ayat yang ke kito ambik di ayat mano ni? Ambik ayat 37, 38 sekali lagi deh. Ha, kito baco situ mulo deh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم. فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون. وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين. ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا ومنهاج حياتنا. وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم علمنا القرآن وعلمنا البيان وعلمنا التأويل وفقهنا في الدين. Alhamdulillah, alhamdulillah. Itulah ayat-ayat, beberapa ayat yang daripada surah Al-Qasas yang kita akan sama-sama memahaminya pagi ni. Kita mengaji hari ni lain pada hari yang lain sebab kita ngaji bulan puasa. Nah, bulan puasa yang Allah Taala berganda, bulan Ramadan Tuhan berganda segala amalan baik kita. Nah, itu sedia maklum. Lepas itulah kita nak wak lagu mana ni pakat mari ngaji jadi boleh buat amal ibadat, amal baik di bulan Ramadan. Nah, bulan Ramadan kita nak berhenti hok lain. Nah, ya baghi, Nabi kata kan, "Ya baghiyal khair aqbil." Nah, Tuhan panggil anak malam tu. Nah, wahai orang nak buat baik, mari, mari, mari. Nah, tetap malam bulan Ramadan. Ya baghiyasy syarr. Nah, dah. Yo, nah. Ya baghiyasy syarr aqsir. Wahai orang nak buat jahat, berhenti, berhenti. Nah, dah. Berhentilah. Nah, dah. Maka kita, salah satu amalan yang paling baik sekali bulan Ramadan ialah baca Quran. Nah, baca Quran. Baca Quran ni kalau tak Ramadan pun, tulis pahala mengikut huruf. Nah, kalau bukan Ramadan. Nah, kalau tak, lebih lagi, nah, satu huruf dia 10 pahala. Nah, hok bulan lain. Kalau bulan Ramadan, kita sedia maklum Nabi tu, Tuhan wi berapa kita. Kerana bulan Ramadan tu, nah, Tuhan berganda pahala. Kalau bulan lain 10, bulan ni sudah tentu berganda-ganda. Insya-Allah. Tak nampak hok ni beda. Wak lagu mana ni nampak dengan mata, ha, mata nampak tu. Nah, ha. Kita dah nampak dunia mata nah. Mata kita nampak mata dunia mata nah. Bahawa ya hok tak nampak ni, hok tak rasa telia. Nah. Ha, tu dalil kata iman kita tu. Nah, tak iman kita dah lah. Nah. Orang beriman ni yu'minuna bil ghaib. Orang beriman ni ialah orang percaya pada benda tak nampak. Nah, dah. Lepas tu orang beriman. Nah. Ha, dah. Kalau nak hok nampak mata, iman dah kedak tu. Ha, dah. Nak percaya hok nampak mata. Nah, kalau royak hok nampak, neng, kalau sekek, dua kek, nampak tu mata dah. Ha, dah, dah. Dah nampak tu semata. Nah. Ha, tu, nah, kita Nabi kata orang beriman banyak ke dia percaya benda ghaib. Dan benda ghaib tu ya dah. Jadi kita duduk lah ni dua perkara. Benda hok nampak dengan hok tak nampak. Hok nampak dia panggil syahadah, benda nampak ni. Nah, hok tak nampak dia panggil ghaib, bahasa Arab ghaib. Nah, ha, ngaib, ngaib. Bahasa kita dah ngaib. Ghaib ni, nah, benda ghaib dengan benda nampak, benda tak nampak ni, hakikatnya banyak mana hok nampak, hok tak nampak. Banyak benda, banyak makhluk tak nampak. Kita duduk ni sehari-hari ni, benda hok tak nampak saja ni lebih banyak daripada benda hok kita nampak ni lagi. Nah, dah. Tapi kita duk rasa nampak, duk nak hok nampak perkara. Ruginya kita, nah, ruginya. Nah, kalau mau tak balas hok nampak, benda nampak, rasa tak usih lah. Nah, rasa tak usih. Nah, ha. Kalau kita duduk sore-sore ni, setan saja banyak anu ni. Ni ada setan tak nampak tu. Kalau Tuhan nampak setan kita, nah, ha, nak tubik rumah sana tak usih mari dah, tak usih gi ma, tak usih tubik gi rumah dah. Tak tubik daripada rumah kita. Nah, rupa madu duk tahu orang seorang. Nak tubik rumah sana. Nah. Ha, dah. Tapi lari, bila kita kata, "Auzubillah minasyaitonirrajim, bismillah." Nah, gapo tu? Nah, "Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah." Dia pu lari lah dah, dah kelecak pung lah dah. Nah, dah. Ha tu, dia mudah lari dia, mudah lari. Nah. Subhanallah. Ha tu mari kita tengok dah. Kita nampak berasa nak pada benda hok Tuhan nak cedek kita dunia, benda hok tak nampak lagi ni. Dah. Maka lah ayat ni, kita minta jadi, nah, Allah Taala bergandakan pahala bagi kita dengan pengajian kita pagi ni. Nah, surah ni, kita masih lagi duk cara Fir'aun dengan Nabi Musa dah. Ha, ni masuk cerita Nabi Musa gi jumpa Fir'aun dah hari ni. Nah, lepas pada Nabi Musa dilantik jadi rasul, dia jumpa dengan Tuhan di wadi, pada, di Bukit Tursina tu. Nah, Tuhan pun lantik jadi rasul, dia pun kena gi. Nah, ada kena bawa nanti, kena bawa amanah Tuhan suruh dia gi ajar Fir'aun saat ni. Nah, gi dakwah Fir'aun. Kita ni gi dakwah jiran kita ya. Nah, saing kita nak kecoh, nak sama-sama kecoh, nak dah. Apa nak royak suruh mai ngaji, takut nak royak dah. Ha, dah. Nak ajak mai ngaji, nak ajak orang lain tak apa dah. Ha. Tak berani nak royak. Nah, kerjo dakwah, kerjo ajak ore wak baik ni, tak nak royaknyo. Nah, sapo lagi lebih baik pado ore royak, ore ajak ore lain kepado Allah, kepado wak baik. Nah, tak dok nah pahalo besarnyo kito. Nah, mako Nabi Musa alaihissalatu wassalam. Tapi Nabi Musa sore, buke sore dio doh, nge Nabi Harun. Nah, gi jupo Firaun. Gi jupo Firaun, lepah tunjuk mukjizat kato dio, Firaun kato, mu piyo, mu sapo, dalil kato, mano dalil kato mu jadi rasul? Nah, mako Firaun, apo doh, la ilaha illallah. Nabi Musa tunjuk tukak dio denge tange dio putuh jelepok sat ni. Nah, Nabi Musa ambik tukak dio jadi ula. Nah, Firaun mato belalok doh tengok ula Nabi Musa tu pun. Nah, kiro Nabi Musa dio pun lari takut mulo-mulo tu. Nah, ula sungguh, apo ula sungguh, ula besar. Nah, subhanallah. Lepah tu, tapi Firaun tu dio kato gano? Lepah tunjuk contoh, tunjuk dalil kato, tunjuk mukjizat kato, tukak jadi ula, tange jadi putuh cahayo ceroh gitu. Nah, dio tok bawoh ni dulu, tok bawoh ni, tubik tu, tubik dio ceroh cahayo. Nah, Firaun tak cayo jugok. Dio kato gano, hok ni dale ayat kito baco doh sat ni. Nah, dale ayat tu Firaun, Tuhe kato Firaun pun panggil puok dio, panggil puok menteri dio. Yo, Firaun ni rajo nah. Masuk dale koto rajo gi dakwah ni. Oh, masya-Allah, Musa pado takut. Nah. Lepah tu dio panggil menteri-menteri, hai menteriku, nah, ore-oreku, aku tak tahu ni ado bagi kamu ni, ado Tuhe lain selain pado aku. Tak tahu lagi ni. Doh. Nabi Musa dakwah Firaun dan kaum-kaum Firaun sat ni kepado Allah, bertuhan kepado Allah. Nah, lalu puok dio, dio dengar, oh, dengar tu boleh. Nah, dio kato, aku tak tahu lagi ni, kato ado Tuhe lain selain pado aku. Selamo ni duk ngaku tu dio Tuhe doh. Diolah ilah, diolah Tuhe disemboh oleh manusio maso tu. Nah, sapo nok gapo diolah Tuhe. Nah, Tuhe ni katonyo ore duk pujo dio. Ikut dio royak gapo turut belako tu makno Tuhe. Nah, dio kato putih, putih, kato hite pun hite. Nah, kalu hite pun dio kato putih, keno kato putih. Nah. Ha, tu sapo turut, panggil turut buto tuli lagu tu nah. Wak turut pado bendo sat ni. Nah. Kalu dio royak bendo baik kito turut dio tak jadi ilah, tak jadi Tuhe. Nah. Wahai ore-oreku, aku tidak tahu ado bagimu sebarang Tuhan yang lain daripado aku. Ha, yo, Firaun pun kato gitu ke puok dio tu. Selamo ni, aku tahunyo akulah di Tuhe. Nah, dio di Tuhe maso tu. Nah. Lalu dio pun, dio suruh, oleh kerano dio tak cayo pado Musa, dio suruh ketuo dio, namo Haman, menteri dio. Nah, "Hei Haman, gi buat, gi baka bato gi. Nah, baka batu bato." Baru nok baka batu bato. Nah, batu bato belok tu dah. Nah, lamo doh batu bato belok ni dah. Buke baru kito, pak kito lah ni dok. Nah, jame dulu duk guno hok ni doh, nah. Gi baka batu bato, wak bato, wak bato. Nah, tu. Lepah tu wak gapo? Faj'al li sarhan, keno wak bangune untuk dio sebuoh. Nok naik wak bangune tinggi tu. Lepah tu wak gapo? La'alli attali'u ila ilahi Musa. Aku nok naik gi tengok Tuhe Musa, dio kato. Aku nok naik gi tengok, naik atah bangune tinggi sat ni, nok naik tengok Tuhe Musa. Dan Nabi Musa royak kato Tuhe, nah, Rabbul Alamin, Tuhe ale dah. Yo pehe kato Nabi Tuhe dak atah langit dah. Yo pehe lagu tu. Nah. Nabi Musa, Tuhe ni di atah langit nah. Nah. Lalu dio naik langit tu. Naik langit nok gi tengok Tuhe Nabi Musa. Nah. Tapi dio nok gi tengok tu, cayo tak ado sungguh dak. Wa inni la azunnuhu minal kadhibin. Ha, dah. Dio nok tengok tu, dio tak cayo kali. Nah, oleh kerano dio tak cayo tengok nok wak nganyi gitu, kecek nok wak nganyi. Sungguhnyo aku cayo adolah Musa dari ore-ore dusto. Ore bohong Musa ni. Ha. Buke kato nok tengok tu cayo Musa dak. Ha, yo ado jugo lagu tu pun. Nah, nok wi takkid lagi nok kato Nabi Musa tu bohong, nganyi. Nah. Ha, itulah Firaun. Nah. Akhirnyo Firaun tak cayo kepado Nabi Musa. Dah tak cayo. Nabi Musa gi ajak suruh berime pado Allah. Nah, berime pado Allah. Jange sombong, jange takabur. Nah, Tuhe sebenar ialah Allah. Nabi Musa, apo dah, Firaun pun, dio kato Firaun tak turut Nabi Musa. Wastakbara, lalu dio takabur. Dah besar diri, sombong, wastakbara. Huwa wa junuduhu, dio dan tentera-tenteranyo, fil ardi, atah muko bumi. Nah, makno kato buke Firaun sore lah hok sombong tu. Dio dan tentera-tentera dio. Ha, puok tahan dio, puok menteri dio, pakak jadi turut Firaun belako. Nah, pakak turut ketuo dio belako. Nah, ha ni kito, nah, kito bimbe jugok ni. Nah. Doh kito lagu mano pun, nah, jange masuk nerako. Dio kato, nah, doh tu kito masuk nerako, kito jange masuk nerako. La ilaha illallah. Ngaji Quran masuk nerako. Nah. Ha, kalu ngaji nok masuk syurgo. Nah. Tok guru ni bawok gi nerako nok gi jugok, dio kato. Sayo ko tok guru dio. Nah, subhanallah. Kejut kito dengar deh. Dan berlaku sombong takabburlah Firaun dan tenteranya di negeri itu. Negeri Firaun duk negeri mano? Negeri Mesir lah ni. Nah, Mesir. Nah, dalam ni duk Mesir pun duk di sombong, ado pulok naik Firaun baru pulok. Nah, menteri baru ni jadi gitu jugok. Kutik bunuh habih ore-ore baik. Nah, ulamo-ulamo, kutik bunuh ulamo. Nah, ore jahat-jahat duk minum arok, duk menego arok, duk judi, duk berzina, duk wak roye gapo tu. Ado piyo royak, ado tepuh apo tu. Nah. Boh hok juz baco Quran 30 juz. Nah, kutik bunuh habih. Nah, dah. Subhanallah, subhanallah. Lagu tu ke Firaun ke panggil dah. Ha, bunuh denge baik. Dah, bunuh denge baik. La haula wala quwwata illa billah. Dah peling dunio dah. Mako Tuhe kato dan berlaku sombong takabburlah Firaun dan tenteranya di negeri itu dengan tidak alasan yang benar. ไม่มีเหตุผล. Nah, tengoklah ni. เหตุผล-nyo molek keno buleh legot ore jahat. Nah, tapi duk legot ni penuh denge ore baik-baik. Nah, ore jujur sajo duk legot ni. La ilaha illallah. Subhanallah, subhanallah. Nah, bighairil haq, dengan tidak alasan yang benar. Nah. Wa dhannu, sebab apo dio wak lagu tu tu, perangai sombong, takabur gitu lalu. Lalu Tuhe royak kato sebenarnyo perangai lagu ni ni kekih lain dak. Nah, wa dhannu annahum ilaina la yurja'un. Inilah sebabnya. Nah, jadi sombong saat ni. Dan mereka menyangka, mereka duk seko, duk mikir bahawa mereka tidak akan dikembalikan kepada Kami. Dio duk mikir kato dio tak keno kelik jupo Tuhe. Ha, dah kito buleh jadi keno nok ju ni kerano kito dah yakin tu. Nah, atau keno kelik jupo denge Tuhe. Nah, ore yang ado akidah keno kelik jupo denge Tuhe ni, yo apo panggil dio patoh teruk nafsu dio. Nah, yo buleh sekak hawo nafsu dio pado hok jahat-jahat saat ni. Syaitan nak wak apo tok leh ke dio. Dio ado akhirat so. Nah, syaitan duk tipu kito ni, syaitan nafsu duk tipu kito supayo kito gi masuk wak jahat. Nah, wak jahat masuk nerako. Nah, tapi, nah, dio nok tipu ore berime tok leh. Sebab ore berime dio ado akidah duk cayo kato dio keno kelik jupo denge Tuhe, Tuhe nok kiro amale dio. Nah, Tuhe nok tanyo seso kito duk wak hari ni. Nah, nok tanyo seso kito duk wak hari ni. Ha, itulah duk baco Yasin, duk baco surah mano tu. Nah, acak sekali dah ado tu, duk tubik ayat ni, kerano kito baco surah Yasin ke. Nah, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Surah Yasin tu. Nah, kito baco sokmo tu. Sesungguhnya Kami yang akan menghidupkan ore mati tu. Keno hidup pulok ore mati ni. Kalu mati, mati di tanoh, hancur, tok keno hidup, tak apo. Tapi kito ore Isle keno cayo, yakin atah hidup semulo kito. Nah, apo buleh jadi dak? Ha, tengok, tengok lah, dalam contoh-contoh lah ni. Nah, ha, tadi tane padi. Nah, tane padi tu pado dah. Tane jagung. Nah, apo kali sambak boi mapuh hidup lah pulok. Nah, boh habih ni, ha, naik pulok. Sikit lagi bagi kito mati ni, ha, naik rumoh ni. Nah, sikit lagi boh semuo mati belako tu baru hidup semulo pulok. Lagi kito nah. Tak dok payoh tu kato nok hidup semulo lepah dah mati, tak dok payoh. Ha, tengok kito hidup lah ni buleh. Mari mano kito? Mari pado mano kito ni? Ado tule ko, ado gapo ko, ado doh. Tu awak kito tak dok sekaro, kito mari tak dok sekaro ni. Nah, mari pado air mani. Mari pado air mani kito. Nah, air mani tu lah jadi kito lah ni. Ha, tu dalil kato Tuhe kuaso hidup semulo. Nah, tapi ore tak mikir, ore tak cayo ni, yo otok dio jadi pado pikire jadi ado, hati dio ado nyumak, ado penepih, ado katup. Nah, royak taro mano pun tak masuk perut dio panggil. Nah, royak taro mano. Dalil besar dunio ni tak napok tak ado Tuhe. Nah, subhanallah, takutnyo Tuhe katup mato hati ni. Nah. Katuk mato hati. Nah. Wa dhannu annahum ilaina la yurja'un. Itulah sebabnya dia jadi jahat tu. Nah, sebab dia mikir kata dia tidak akan kelik jumpa dengan Tuhan semula. Nah, lepas tu kelik jumpa dengan Tuhan semula, akidah kita cara kata Tuhan kena kelik jumpa dengan Tuhan ni, hok ni dok berik kita wak jahat tu. Dok berik kita buat wak jahat. Ha. Kalau mau jumpa Tuhan esok. Ha, Tuhan nak balas aku ni. Nah, dah. Subhanallah, takut lah. Nah, dah tak ada waktu so. Ha, nah. Sebab dia berik kita hari ni puasa hari ni, bo nak ngupak, puasa ni. Ha, dah berik kita dah tu, berik. Nah, berik. Ha, mau saja puasa aku. Nah. Lalu itulah akhirnya dia sombong, dia tak percaya ke Nabi Musa. Ha, Tuhan seruk cerita dia lah ni. Nah, fa akhadnahu wa junudahu fanabadhnahum fil yam. Dengan sebab tu, dengan sebab dia derhaka Tuhan, dia tak turut perintah Tuhan. Nah, dia tak usah beriman pada Allah, tak usah beriman pada Nabi Musa. Kami mengepungnya bersama-sama tenteranya. Tuhan, kami sini ada Allah. Tuhan kepung dia. Kepung atau ambik dia. Nah, hidup semua sekaligus tu. Nah, bersama-sama tenteranya. Lepas tu Tuhan kata dia, serta kami humbankan. Humban kata rembah dia, jatuh dia ke dalam laut. Laut, nah, laut Bahrul, kata laut Ahmar, laut merah lah ni, antara duk sekat antara Mesir dengan Mekah tu. Nah. Ya Nabi Musa kita tengok cerita dia nya, habis cerita, habis lama dah. Duk perang lama, duk dakwah lama dah Nabi Musa. Turun bala macam-macam di negeri Mesir tu dengan sebab mereka, Firaun duk derhaka pada Tuhan tu. Ada macam-macam, Tuhan turun katok lah, hujan jadi darah lah. Tuhan hantar belale lah. Nah, belale mai makan tanaman belaka. Nah, habis tanaman. Nah, tanaman puak kerajaan Firaun tu. Nah, Tuhan hantar katok. Katok. Sekali tu hantar katok. Mai mana buka puyuk nasi tu tubik katok. Mai katok sute เมือง tu katok habis. Nah, duk kecek salah ngan mulut, lopak masuk dalam mulut. Ha, banyak katoknya. Nah, mari mano tahu mari katok tu, bala tu. Nah, bala tu. Ha, dia pun gaduh, ha. Musa panggil Musa lah doa dah. Ha, apa? Nah. Ha, panggil Musa doa. Kalau janji kalau lah Tuhan tu akak bala ni kami nak beriman kamu. Ha, dah. Bawa tu akak bala tak beriman kali. Ha, tak beriman kali. Nah, pokok sekali minta ingatlah kan, tertib dia tu. Nah, ada sekali tu Tuhan tak, dia derhaka Tuhan. Wak nyanyo pada orang Bani Israel, Tuhan hantar bala hujan turun. Hujan yang hujan darah. Nah, air sungai darah, hujan darah. Jadi darah nak makan kan, air hujan, air darah ni. Ha, dah. Ha, gi cari Nabi Musa gak wak dia. Firaun gi cari Nabi Musa. Musa doa lah, kalau Tuhan akak bala ni kami nak beriman dah kat mu. Empat kali janji dah. Nah, sembilan kali. Sembilan kali bala-bala saja. Nah, hantar tumu pula. Kalau naik, bo beriman, bo hantar akak bala naik. Nah, bo Tuhan hapus bala, ha, tak ada beriman juga. Ha, wak jahat mula pula. Nah, wak jahat mula pula. Derhaka pada Nabi Musa pula. Nah, ha, tu hantar tumu pula. Mari tumu, pegutu gitu. Nah. Ha, mari gata habis kain-kain nak pakai pun tak boleh. Begitu biasa tengok dengar zaman dulu, pak kita biasa ada tumu. Nah. Ha, tu pun, ha, gaduh Nabi Musa gak. Nah, nak kali turun bala. Nah, akhir sekali, dia nak bunuh Nabi Musa dan orang-orang Bani Israel. Nah, Tuhan suruh Nabi Musa lari, tubik pada kapung, pada Israel sat ni. Nah, pada la ilaha illallah. Wak Bani Israel tubik pada negeri Mesir sat ni. Nah, Nabi Musa pun ajaklah semua orang Bani Israel tu. Nah, lari, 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 setuk dengan laut. Setuk dengan laut. Setuk laut, lepas tu, tu royak lah Nabi Musa kata kalau, apa dah, so lari ke laut. Nah. Lepas tu, bawa Nabi Musa sampai di laut, nampak jauh-jauh dah. Puak Bani Israel, puak Firaun pun mari dah. Dia hambak dengan tentera dia, dengan ทหาร dia mari tu. Nah. Oh, puak Bani bergaduh lah, puak beriman ni. Nah, puak Nabi Musa. Musa mu kata tu nak tolong, tengok nu mari dah nu. Musa, Firaun mari dah nu. Nah. Ha, dah. Ha. Pak Musa tak apa, Tuhan bersama kita. Nah, lalu Tuhan pun perintah pada Musa suruh tu katok laut jadi 12 jalan. Katok laut jadi 12 jalan. Pecah laut jadi 12 jalan. Laut jadi toko apa bukit itu. Dah kering. Lepas tu angin pun mau jadi kering jalan lah laut ni. Ya bekas air lecah dah. Tapi Tuhe proses metak. Nah, Tuhe mari tentera Tuhe mari wak jale metak. Nah, ha, 12 jale. Ramai ore beratus-ratus ribu. Nah. Oh, nak puak Nabi Musa, puak Nabi Fir'aun pun nah, ramai mari. Ya Allah, nah. Lepah tu lauk kering. Jadi jale, 12 jale. Nah. Ha, tubik pado jale ni, tubik, tubik, tubik gi. Ha, Fir'aun pun, babo Nabi Musa nak katok mulo, nah. Tu kato bia duk itu lauk. Nah, supayo kami nak binasokan ore zalim. Nah, nah. Fir'aun pun napok tu, napok jale molek turun katik dio. Nah, ha, nah. Hatta tu turun gi masuk lauk ni. Nah. Bo sapa tengoh lauk. Bo sapa tengoh lauk, Tuhe pun kato pado lauk, katuk semulo lauk. Nah, lauk pun katuk semulo. Nah, mako lemahlah Fir'aun. Nah, lemahlah Fir'aun dan tentera-tenteranyo. Nah, kalu tu kito baco dale surah-surah lain, Fir'aun tengoh hidup lemah kokak-kokak tu. Dio kato, aku nak berime doh kepado Musa, pado Tuhe Musa. Nah, apo, nak berime doh kepado Tuhe Musa. Nah, air duk di hidung doh. Nah, doh lemah air doh. Nah. Baru tu kato, oh, baru lo ni mu nak berime. Ha, dah. Yo kito lagu tu perangai. Nah. Perangai ni ado sapa bilo perangai ni. Nah. Bo sapa situ baru nak, baru sapa pagar baru nak khabar. Nah, tu pun kalu segar semulo, kalu segar semulo dio, nah, dah. Dio buat kedok dah lagi. Nah, kalu Tuhe lepah dio sungguh. Lepah tu Tuhe, nah, Tuhe lepah dio lemah air. Nah, dan jasad bade mayat Fir'aun saat ni, Tuhe taruh sapa jadi buleh tengok kepado umat lo ni. Nah, pado umat lo ni. Lepah tu, jasad dio saat ni, mayat dio saat ni, baru temu dale duo tigo, dale berapo puluh tahun ni lah. Nah, baru temu mayat dio tu, temu tu. Nah, puak dio pakat bergaduh, puak Mat Saleh ni. Nah, Mat Saleh, puak ore putih, ore kafir ni. Oh, mayat Fir'aun tak hancur. Nah, tak hancur. Mi tak ingat namo dio gapo, doktor gapo ore temu mayat dio. Pakat kaji lah wak gano buleh mayat tak hancur dah. Jawab dio ore Isle kato, Quran kami royak lamo doh kato mayat Fir'aun ni Tuhe taruh, sengajo nak taruh supayo wi jadi ore-ore berime kepado ore-ore lepah ke dio ni mikir kato ni, setaro ni yo ore derhako Tuhe. Nah, mati jadi katak kering ni yo. Nah, mati setaro ni Tuhe gano mati. Nah, ha, nak wi napok, nah, nak wi napok, nak wi mikir pado ore berime. Nah. Dan akhirnyo doktor atau temu mayat Fir'aun tu masuk Isle. Nah, yang baco Quran kito mai temu ayat Quran tu kato. Nah, ha, dah. Temu gare, temu air masing. Nah, subhanallah. Nah. Wallahu alam. Wallahu alam. Nah. Ya? Ha, dah. Ha, itulah tu kato, fa akhadnahu wa junudahu. Nah, dan dengan sebab tu, nah, Fir'aun dan tentera-tentera dio saat ni tahan, tentera tu tahan dio. Nah. Tuhe kepung dio, Tuhe elok dio gi lauk saat ni. Nah, tidok nak wak tak leh. Nah, bersama-sama tenteranya serta Kami humban mereka ke dalam laut. Nah, mati dale lauk dio, puak dio. Nah, sele air, mati sele air. Setaro tu yo ore derhako Tuhe. Nah, nah. Ya Allah. Lalu mati jugo ore zalim, ore gedebe. Nah, gedebe. Nah. Ngaku Tuhe nah dio. Nah, Tuhe dio. Kito baco dah, baco dah surah An-Nazi'at dah tu. Dah. Dah surah An-Nazi'at dio kato nah, ana rabbukumul a'la, akulah Tuhanmu yang maha tinggi. Fir'aun ngaku. Nah, Allah, mati jugo Tuhe. Nah, Tuhe dio mati. Tuhe kito tak mati. Tuhe Allah, Al-Hayyul Qayyum. Nah, Tuhe kito hidup. Lagi mengurus makhluk, caro ke makhluk pulo. Tuhe dio mati. Nah, tapi nak caro dio tahu buat dio tu. Nah. La ilaha illallah. Ha, itulah akhirnyo Fir'aun mati. Nah, mati dan tentera kedebeh ni. Nah, lalu Tuhe kato, fanzur. Ha, perhatilah Tuhe kato. Nah, perhatilah. Kaifa kana aqibatud zalimin. Bagaimana buruknya kesudahan orang-orang yang zalim. Perhatilah, kato. Sudah gu mano ore zalim. Sudah mati berage belako ore zalim. Nah, ore zalim sudah mati berage pado. Nah, nah. La ilaha illallah. Tak selamat ore zalim. Nah, tak selamat. Tuhe ado. Tuhe ado. Nah. Sebab tu jange zalim samo sekali kito. Nah, tobat nge Tuhe banyok. Kito ni banyok zalim, banyok zalim kito ni. Nah, manusio zalim, manusio ni. Nah, kalu dio tak tobat nge Tuhe, ha, binasolah kito. Nah, tak selamatlah kito. Piyo Fir'aun. Nah, Tu kato kan, lepah doh Fir'aun mati tu. Nah, وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار. Dan Kami jadikan mereka ketua-ketua dalam kesesatan yang mengajak ke neraka dengan kekufurannya. Puak dio, jadi puak lapih puak Fir'aun ni, a'immah, di imam, tuo. Nah, tapi tuo ore dio, tapi tuo ajak kuat gapo? Ketuo-ketuo ni kato tepak ore ikut lah deh. Ketuo ni. Tapi dio dok ajak ore gi mano? يدعون إلى النار. Auzubillah min zalik. Jange sekali-kali kito ado gitu. Nah, ketuo yang mengajak manusio ke nerako. Dok ajak ore gi ke nerako. Nah, dah. Gano tu kato dok ajak ore ke nerako tu? Kufur tu lah. Nah, sebab dio kufur. Nah, dio kufur. Nah, tu makno bilo dok nge kufur ni dok ajak ore gi ke nerako. Nah, dah. La ilaha illallah. Banyok dunio lah ni pun ado lagu tu tu. Nah, dunio ado dale. Buke kato Tuhe royak cerito ni, buke kato mati cerito ni cuk beribung sekat Fir'aun dok. Nah, lah ni cerito Fir'aun, ore sombong serupo Fir'aun, ore zalim serupo Fir'aun, ado lagi dok gati dio. Nah, jadi, pah di Mesir diri, di Mesir diri. Nah, di Mesir, di Suria, di mano rato-rato gini pun, nah, wong kito pun tak kiro. Kalu dok kedebe denge derako Tuhe, ha, perangai Fir'aun belako tu. Nah, mako perangai Fir'aun tu tak taruh selamat lah. Nah, mati beragai lah, dok perangai Fir'aun gak. Auzubillah min zalik. Nah. Perhatilah bagaimana buruknya kesudahan orang-orang yang zalim. Perhatilah Tuhe kato. Nah, ore zalim ni mati lagu tu belako. Nah, mati tak molek. Nah, mati tak molek. Lepah tu kito tengok banyok je dunio hari ni. Nah, ado satu rajo dale dunio ni, satu di negeri Turki mulo. Nah, namo Kemal Atatürk dio panggil. Kemal Atatürk ni dio satu, dio lah perutuh negeri Isle, rajo Isle Usmaniyah. Nah, di Turki tu. Nah, dio sapa dio lare ore be. Nah, Quran tak leh baco. Nah, be tak leh be bahaso Arab, keno be bahaso Turki. Nah, dah. Lare habih. Nah, apo dah kalu dengar namo Nabi, namo Nabi ke duk sebut selawat ke Nabi, duk be gapo dio pekuk telingo lu. Nah, pekuk telingo dah. Ha, dah. Akhirnyo Tuhe wi mati dio nge gapo? Penyakit pelik. Penyakit dio digata, gata atau semut meroh. Mari penyakit semut, panggil semut meroh. Semut meroh ni duk mano negeri ni? Mari mano semut ni? Mari negeri Cino tu. Mari duk jakit tah dio, mari kok mano. Dah, ha, dah. Yo duk depe ore pun jadi hino. Dah, seore rajo, seore ketuo ore ni, duk depe, duk mesyuarat molek depe ore kedebe, depe ketuo lain, duk gaul gata. Ha, duk gaul gata. Nah. Ha ni tak sapa, sapa 100 tahun lagi pun rajo Turki ni. Nah, Kemal Atatürk ni. Nah, lebih kure gitu. Ha? Samiri. Ha, Samiri tu nyakit, ha, Samiri Nabi Musa tu. Ha, dah. Nabi samo Samiri tu nyakit, ha, takut ko ore tu, jange tepung aku, jange tepung aku. Nah, dah. Ha, dah, dah. Dah. Nah. Ha, tu banyok lagi dale dunio ni. Nah, lepah tu ado hok Israel. Sharon dio panggil. Ketuo tahe Sharon, ketuo tahe Israel, yo bunuh ore Isle kito di Palestin. Nah, bule Ramadan di Palestin, di Lubnan, di mano tu. Nah, akhirnyo 8 tahun dio duk panggil hidup, ตายทั้งเป็น dio panggil. Nok kato hidup buleh make. Nah, ha, ni tak leh make, duk nge geh. 8 tahun atah katil sajo. Duk kelipah, kelipah. Ha, tu panggil Tuhe balo bencano kepado ore zalim. Nah, pado ore zalim. Banyok lah atah dunio kito napok banyok perkaro, nah. Buat contoh banyok duo tu dulu. Nah. Lepah tu jange jadi ore zalim. Firaun ni, nah, Firaun contoh tak ore zalim ni. Nah. Zalim mano? Zalim tokse ugamo Tuhe. Tu makno zalim. Gapo lagi lebih zalim pado tokse ugamo Tuhe. Nah. وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار. Tuhe jadike mereko ketuo-ketuo dale kesesate yang mengajok ke nerako denge kekufurannya. Ajok ore ke nerako. Auzubillah min zalik. Nah, ketuo ajok ore ke nerako. ويوم القيامة لا ينصرون. Hari akhirat esok, atah dunio dio ajok ore ke nerako. Nah. Dan pada hari kiamat pula mereka tidak mendapat sebarang pertolongan. Akhirat esok tak ado sapo buleh tolong dio. Tak ado sapo buleh tolong dio. Allah. Nah, atah dunio ni tak susoh, ado ore tolong, ado ore ni tolong, ado ore ni beci, ore ni tolong. Nah, ado jugo atah dunio ni. Tapi atah akhirat esok, susoh akhirat esok, Tak ado sapo buleh tulung. La yunsarun, tak ado sapo buleh tulung. Ya Allah. Ya Allah, temu cerak ni. Nah. Ha, temu cerak. Wa atba'nahum fi hadhihid dunya la'nah. Duk atah dunio lo ni pun, kami iringi mereko dengan laknat di dunio ni lagi. Ore buat jahat ni atah dunio ni pakat supoh belako doh. Temu dio pakat tak ado kecek molek. Ha, tak ado kecek molek. Pakat laknat supoh duk atah dunio ni. Nah, atah dunio ni. Ha, itulah ore duk ngan jahat doh. Wa yaumal qiyamati hum minal maqbuhin. Atah dunio keno laknat sokmo, dan pado akhirat esok pulo mereko adolah mereko dari ore-ore yang tersingkir dari rahmat Kami dengan sehino-hinonyo. Ore yang jauh daripado rahmat Tuhe. Nah, singkir makno ore jauh daripado rahmat Kami. Nah, mereko dari ore yang tersingkir, tersingkir makno terjauh daripado rahmat Tuhe dengan sehino-hinonyo. Nah, telanjo boge dale gelung, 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 gelung dale nerako tu. Nah, selamo-lamo. Selamo-lamo. Nah, tak ado pakaie, tak ado gapo, duk menaung, duk tepi. Lapa air, lapa air, Tuhe wi make air dano. Nah, Tuhe wi make air panah. Ha, nah. Allahu Rabbi la ilaha illallah. Itulah balase ore yang jahat atah dunio hari ni. Nah, jahat gapo? Jahat tak sir ugamo Tuhe. Nah, nok duk ngan nafsu dio, duk ngan turut hawo nafsu dio. Nah, itulah ore jahat. Nah, adapun ugamo ni, ugamo ni Tuhe suruh ajar kito, nafsu ke tak leh latih turut lasung. Nafsu buleh turut jugo, tapi jange nafsu hok suruh bendo jahat. Nah, tak ado nafsu, tak ado nafsu dok, tak leh duduk kat kito ni. Nafsu ni keno ado jugo, lamo tak sir make, ado nafsu dok. Nah, tak sir baik ngan ore, nah. Ha, habih nafsu lasung. Tuhe guno nafsu tu ado kebaike dio. Nah, tapi hari ni nafsu doh ni. Nah, hok kito turut nafsu doh, ore jahat ni, bilo tak ado akhirat, bilo tak ado ugamo, dio turut dale nafsu karo yo. Nah, dale nafsu karo yo. Nah, akal tak ado, tak ado nok mikir bendo baik. Nah, ha, nok jahat semato doh. Hok ni kito tengok dunio lo ni. Anok-anok kito sapo-sapo yang dihilang akal panggil. Ngan sebab makane dio make sano ni hilang akal. Nah, bilo hilang akal, manusio sore manusio ado guno mano lagi? Ado. Nah, yo manusio bezo pado menate kerano ado akal sakni yo. Nah, ado akal sakni. Bo tak ado akal, ado nafsu karo. Tengoklah menate waktu tu kato bilo manusio ado nafsu, nah, dio dengan menate tu lebih molek menate lagi. Nah, dah, dio dengan menate lebih molek menate lagi. Ha, itulah Tuhe sendiri royak tu. Nah, sebab tengok ni kan menate, napok tak paka, napok beke-beke, napok nok guno, nok pero tak leh, terus meleh make daging. Manusio nok wak guno tak leh. Nah, nok guno tak leh. Nok make, nok tido, nok bendo tu yo, nok yo nok. Tak kena ibu bapok, tak kena adik beradik, tak kena sapo. Nah, ha, dah. Ya Allah, ya Allah. Tak Tuhe selamat kito daripado jadi ore zalim. Dan selamatlah kito, Allah, selamatlah kito daripado ore zalim, ya Allah. Tuhe jange jadi kami daripado ore zalim dan jauhlah kami daripado kejahate ore zalim. Ha, minto toksir belako. Kito jadi ore zalim sendiri pun toksir, dan keno wak zalim pun toksir jugo. Nah, keno wak zalim di ore toksir jugo. Nah, ado Rabbi najjini minal qaumiz zalimin. Doa Nabi Musa, Rabbi najjini minal qaumiz zalimin. Banyok ore zalim ni. Nah, ya Allah, selamatlah kami daripado ore zalim. Rabbi, wahai Tuhanku, najjini, najjina, selamatlah kami minal qaumiz zalimin, daripado ore-ore zalim. Nah, jange jadi ore zalim dan jange keno buat nyanyo oleh ore zalim. Nah, toksir belako tu. Nah, kito sendiri jadi zalim pun toksir. Ore zalim wak nyanyo kito pun toksir. Minto Tuhe selamatlah kami, ya Allah. Insya-Allah, insya-Allah. Ha, itulah sajo kito belajar hari ni, ibu. Nah, tu contoh pado kito hari ni. Mudah-mudahan kito jauh diri kito, perbaiki diri kito, jange jadi ore zalim. Nah, wallahu a'lam. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa ufawwidu amri ilallah. Innallaha basirun bil ibad. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ayat 42 dah. Kito ado lagi dale ngaji ni. Ado berapo minggu kito ngaji, sementaro i'tikaf.